C'era una signora bellissima e tenev 'e soldi e morì il marito, teneva 'a persona 'e servizio, Maria, io sto non mi sento bene, non esco, vai a portare la messa a mio marito alla parrocchia. Allora dicette 'a signora, signora nun incaricà, ci dette 'e soldi e chest jett 'a casa. E vedette che stev quattro bambini che stev tutt quant aspettann 'a mamma che portava qualche cosa per mangiare che non tenevano niente. Allora dice, ma nonna mia mo già portà 'e sord 'o padre che sta chin 'e soldi, io mo faccio accussì, 'a compro 'a roba, faccio mangià 'e figli miei. E poi dice, dice, dicite frisca all'anima do Signore, frisca all'anima do Signore, frisca all'anima do Signore. Quando è ghiuta 'a matina da signora, 'a signora siente Maria, m'hai purtat 'a messa? Come signò? Ma veramente dice la verità? Sì, perché 'a signora si sunnava 'o marito 'a notte e dicette chesta messa che m'hai mannato non è giuta mai quando come questa messa. E allora dice, ma dici la verità! Dice, signore, sapeva la verità. E io tenevo i figli miei uno. Aiuto, che sto mangiando, mangiando, dice però, frisca l'anima do Signore, frisca l'anima do Signore. Allora c'è sta signora, allora quando ogni mese invece di mandare la messa in da chiesa, te lo a te, però dice sempre frisca l'anima do Signore, frisca l'anima do Signore. E si andiamo. Poi ci